i a nung le a mai-ah vantungmi tampi tak a thuap a thuap a galkap a muh takte tua pang lau nawn lo hi. Tunin khamit kum 2013 a kipan i khamit a kihong ding Topa in mimal kim khat ciat thupha pia ta hen. Amen. I muh dan hong kilamdang ding hi. Na khamit hong kimuh nak le mi a hoih in zong na muh om ding a, tua ahih man Pasian sungah a kalsuan mite pen mi hoih hi. Amen. Amen. Pasian sungah i kalsuan kei le i khamit a kihong nai lo hi. Tua ahih man a kalsuan thei kim in Topa in mimal kim khat ciat thupha pia ta hen. Amen. Tua Elijah pen in tua bang a cih ziau takte Topa ka nasempa a mit khang, a khamit hong hong sa cihte hong hong in ah, a Syria mite khempeuh pen galkap a lom a tangate pen tua inn nungah zong vantung mite om. A tua mai in vantung mite om uh takte amau pen inn sung ka tak nuam tak a thu phiuphiau in a sawtte bang teng thu piang lai. Pasian tawh thu ngen, Topa, hih Syria mi teng a mit hong tawsak in ci. Guai kamsang thu mi khat hih khawng ah hong pai in hi leh, ko bang ka innkuan un hihte innkuan hong pulsi suksak in hong ci, ei kei leh a ta hong laksak, a nuntakna hong laksak a ci maimai khawng kamsang om lawk leh, man kei pa kamsang na ci lo ding kua om peuhmah ding a. Kihuiphan mang ding mawk ahi ve. A Syria galkap teng khempeuh pen tua pen a mit tawsak in ah, cikpi mei kaidah, cikpi mei kaidahna a mai-ah khat in a bombi kawng khau len, khat in a bombi phei pang a pai daudau a khuimit uh khua mu mang ahih ciangah a mai penpen ah kamsang Elijah i nasempa in ah tua galkap bu a masa penpen kai in ah tua pen a giah phual uh a, cikpi mei kaidahna a ka galkap, Syria galkap teng pen tun a khut lum zong ngah lo. Tua tak ciangah Israel kumpipa in a muh takteh, Isaiah aw, nang hih zah dongin ah a mit tawsak ahi bang nung tun pen ci nuam lo mahmah ahih ciangah Pasian in ah, Pasian kiangah tua Isaiah pen, i lo Isaiah lo, Elijah in thu ngen kik in ah, tua Elijah in thu a ngetna pan Topa i Syria galkapte mit teng honsak in a cih takteh, thakhat a mit hong vak in khua muh uh tak ciangah Israel mi sakhan sungah amau Syria galkap teng a na om kai. A na uk cih pai, a pualam ah Israel galkapte uk, a sungah Syria te om hi ta, a man hi ta. Ahi hang Topa in ah Elijah kiangah hihte banah ka kun vak un la, voksa tawh tuni-a i nek dan ding a maw, ak zo huan tawh, zo ak tawh, deihtakin a sipian golian na neksak hi teh, ciasak phiuphiau na inn ah ihmusak hi ciat lel vo, hong ci ahi ve. A cih tak mah banga tua banga an a nek voksa, guai, ei lam khawngah deihtaka voksa kihihna bangah pen a kihuatna bangah a bak cikal 8 cih bang, cikal 20 cih bang a bak bak pen khat ta huam in pawlkhat ten thum bang a gai in, pawlkhat ten khat bang zong a gai lo om in ah, pawi simna bangah hih ciacia bang a hawm uh pen pawlkhat ten nih bang a gai om ek ek maw, kai thau taka deihtaka hih pen. Tua dan a bak bak a kamnelsa ciahsak un tua Syria te pen cingman Israel mite do nawn kei ni ci hi uh hiang maw kai. That nuam le Pasian thu a pia thei, a mit a tawk ahi. A banban in teipi khat in dawt phei leng mihing khat in tua Israel, Syria galkap lomtang pen a that thei uh hi. Ahi hang Pasian thatsak lo in, deihtakin a na khamtakin a vak khit takteh inn lam ciahsak hi. Tua pen Topa a ding a gualzawhna hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua pen a masa pen pen Topa tawh kinai a, Topa tungah thu i nget ding a, Topa tawh i kalsuan khop ding thupi a. A nasempa lungkham a, a mit a tawt laitakin, leitung na muh laitakin a lungkham thei mah ding hi. Leitung na i muh theih laitakin hihte in bang hih thei mah diam ci kha mah ding hiam? Leitung na i muh theih laitakin pilna nei lo a ci kha mah ding hiam? Leitung na i et laitakin hih pa mipil hi kei, hih pa a ut bang a pau phangphang hi ci kha mah ding hiam? Hih nu a ut bangbang a pau ci kha mah ding hi. Hih innkuante a hai pian tuttut hi ci kha mah ding hiam? Ahi hang a kha mit hong kihon takteh Topan a lamdang a lamdangin gualzawhna tuate gel tungah Topan Elijah le a nasempa tungah gualzawhna pia hi. Topan minthanna pahtawina ngah ta hen. Tua man Emmanuel Pasian eite tawh hong omkhawm a, vanglian Pasian nopsakna kumpi a kici. Tunin hih vanglian Pasian nopsakna kumpi tu le tawntung hih sung bang kua tung ta hen. Amen. A neu pen pan a lian pen dongin a Topan a mimal kim khat ciat in ah mi tampi tak a huh ding le mi tampi tak a dingin a ci thei leh hih inn sungah sum leitawi ahi zongin haksatna tampi tak tawh a pai damlo mite in damna inn sung a thakin Topan 2013 a kipan hong tungsak ta hen. Amen. Inntek pan hong nasep a hoih penpen le mitsit kawmsa nasep khat Topan nitha tam mahmah khat hong gotsak ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Kitang kei luan i mit zong i hah tha zong dah in ah kitawl kei luan nuam kei nasep dang zonsak ho un hong cih hun hong tung lai ding hi. Bang hiam cih leh amah pen Topan i Washington State sungah ei mi sungah citizenship i a khual tawh amaute gel pen citizenship a ngah khin hi, hi mawk ahih ciangin Ei lak pana amau khua zong a mu cin Topa thupha na piaksa uh hi. Ei pen hileh a khuanung a nau dan hileh a u pen om a, a nau pen, a nau tum pen cih dan a kiom suk deuh leh amau pen u zaw suak ahih cianga amau na na ngah, ei a naupangte pen zuntui tawh bang tawh daipal a kithuahthuah lai a kivakvak dan ahi ve. Amau pen kuate daipal khawng a kileilei lai dan maw. Hi na, Topan thupha piaksak dinga mai kum sungah nunuam mahmah zong a thakin citizenship ong ngah dinga lungdamna nakpi takin ong tung ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua ahih manin Topa a muang mite Topan guallelsak ngei peuhmah lo hi. Mi na et leh a mi muanhuai lo kha mah ding hi. Mi nu na muh leh a mi nu muanhuai lo dinga, a inn na muh leh a inn muanhuai lo kha dinga, gua pek hi kha mah ding hi. A sungah zong gua tuai zong ne kha lai dinga, a tungah zong gua tuai inn, gua inn lam hi kha lai mah ding hi. Ahi hang Topan a ompih mi ding a thupi pen hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Leitung mite mit bel ahih leh bangbangin en kikhen sak thei hi. Ahi hang Pasian mit pen en thei lo hi hang. Topa mit, Topa miatman a kawm thei ding Topa mimal kim khat ciat thupha piaksak ta hen. Amen. Tua ahih manin i gen zel mah bangin hun khat lai-in ah tua Japan te a kalaute uh tui ta deih taka dangkeu a bangmah bangmah om lohna hi Spokane leh Seattle kikal a gamkeu na mahmah a bang hi dan ahi ve. Pa Thang bangin ah mual lam nawn lo ciang tai tak nu ma hi mual om nawn lo a kesuk dih mawk i mawtaw ci cin. Ai, ai pai leng la na om ve ve sam. Leimong tawh kibang mawk e ka tuanna uh maw. Muh tawh pah a mual om nawn lo hi ciang kesuk dih dei ciang a, a van pen ei sang niam zaw lai mawk ahi ciang a. Ka lai peuh maw. Tua dan a gamkeu lakah Japan ten pen a pilna khat zangin ah kalaute le sakolte pen a mit a miatman eng bulsakin lei a muh nangawn pen gampa mu zen sam a, tua pen gampa lei pen ne suk mangin ah thau kingking a tawh khong bawk kingking a kalau koih hi mawk ahi ve. A tua amau i ek a thak sau sakolte kalaute i a nin a paih khiat sau a ek nangawn pen a eng a musak a cia zial phei mang kai na cidamna ngah sawnsawn hi lai maw. Tua ahih manin i mit Topan hong heisak ding thupi hi. I ngaihsutna le i mit Topan hong heisak nak le Topan nang tawh hong ompih nak le Seattle a na om zongin, Khen a na om zongin, Tukwila a na om zongin Topan hong ompihna thupi hi a. Lai Siangtho in lei maitang dongah ken note kong ompih a ci hi. Tua hi Lai Siangtho simna Emmanuel hong ompih ding pa tun a suak ding hi a. A suak ding hi loin a suah ni a kizang ding hi ahih manin hih lungdam bawl i cih pen ka khua ua ka pa Mung zi un ah no lungdam bawl na cih ciang kei la ka lungdam ngei kei. Nuam ang na cih ciang lungdam bawl cih cih uh ta ci. Kei la ka lungdam ngei kei. Ci ziauziau le lai ve. Zong ahi takpi mahmah lungdam ngei peuhmah lo. A mi na ka lak hi lo ngei lo. La la sa nuam ngei lo. Nau kem khua thapai ziau ina. A lawmpa pet ti mahmah lo kheu si bang cia khit liang a Topa thu nga thu ngen. Ai amah pen si. Thu na ngen ka tuang. Tuang piang pah lai lo a. Ci lel maw kai ve. Ai ang Pasian ina amah thupha piak tak lo na pian ai ang a pasal in Topa zahtak ai manin. Tun hun khat lai-a dak tawh bang tawh om ziah pen. Ai, ciang gen hi a nei lo pen. Tun ka khua sung a nei lam a hong pang a tate, Malaysia hong tung. A nasepna peuhpeuh a tate a nasep uh sen pi hi maw kai ve. Na kem peuh sum a lom a lom a, kha khat a teng guk teng sagih bang kha. USA paite sang hoih zaw. A tapate gel. Sik kangin lam min a hoih taka hi na, mawtaw boh khong thum le li nei suk. Bawngka khong le in lo bang a lei sawm hi lai. Topa mit in thu um mite bek en a. Amah a um le amah zahtakte in Topa mit in en a. Mi khempeuh zong hong en gai napi in ka kua ua, amah amah hian a lun a cih khat ni a. Cih khat. A mit lang khat kai hi ciang a maw. Lawmnu ei hong en i sak leh, hua, bang khat lam a na en na hi gige peuh ci. Ei amah en a sak gige leh, amah lam a na en na na hi gige a ci dan ahi tua dan a. Pasian mit in ei hong en i sak leh, amah i zahtak kei leh, ei zong en zong na hi lo a, Pasian a zahtak mite bek a en hi a. A zenzen in Topan zahtak mite, Topan a ompih lo hi leh. Tua Elijah le a nasempa Syria ten gawi lum ding a. Zasan men zang le zong cing lo lai ding hi a, amaute gel pen. Tua zah Syria gun gei a piahnel, piaunel zah, ci mai sehnel zah a pha tua Syria galkapte pen. Tua tegel pen gawi le zong zasan mel zong kham lo ding den mun hi napi in. Topan amau tegel hangin, Pasian kammal hangin a dangte mit tawsak a na sep theih mah bangin. Tunin na mit a Topa mit, Pasian Kha Siangtho mit tua kipanin ah, i vekpi i Pasian Kha Siangtho mit en kawm a, thu ngen Topa lam a kihei ding hi hang, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua manin ah, i biak Pasian bek mah a kalsuan thei hi a.